tid i d-ittwalin TQ5, azul fell-awen, tikkelt-a sya u sya, tasgilt ideg tuɣem tannumi n TQ5 ad ɣ-tawi ar Lmarikan, ladɣa ar Philadelphie, d yiwet n temdint n uwanek Pennsylvania. Dinna, teẓram-tt-id yakan, tesɛedda-tt-id yiwet n tiddukla txeddem yiwen n leqdic igerrzen, qqaren-as Amazigh Union, tiddukla n Imaziɣen n Marikan. Ussan-agi, fkan-d yiwen isalli yessefraḥen acku tessewjad yiwet n temzizzelt n umezgun. Ilmend n wannect-agi, nruḥ ad nsawel-as i sin iɛeggalen n Amazigh Union, neɣ tiddukla Imaziɣen n Marikan, i wakken ad d-rren ɣef tiririt n yiseqsiyen-nneɣ icudden ɣer temzizzelt-agi n umezgun, ad s-iniɣ i Yugurten akked Amaziɣ, sin iɛeggalen n tiddukla-agi, azul fell-awen. Azul, Dda Racid, tanemmirt, TQ5 diɣenna, mi tefkam azal temzizzelt-agi. Aseqsi amezwaru, ma d kečč a Yugurten, ma d kečč a Maziɣ, ahat di sin yid-wen, neɣ yal yiwen ad iṭṭef aseqsi i s-yehwan. A wi yufan ad ɣ-d-tesfehmem i wacu timzizzelt-agi n umezgun. Donc, tiddukla Imaziɣen di Marikan, neɣ Amazigh Union, thegga-d, akka aseqsi-inek amenzu, thegga-d yiwet temzizzelt, timzizzelt umezgun, anda izemren akk Iqbayliyen neɣ wid yetturaren amezgun s teqbaylit ad d-ikkin, timzizzelt-agi ad tili akk akken d-nniɣ Iqbayliyen s umata. Tanemmirt, tanemmirt, tanemmirt. Aseqsi wis sin, ma ulac aɣilif, ad ɣ-d-tinim d acu-t yiswi n temzizzelt, neɣ le but, neɣ l'objectif n temzizzelt-agi. Tanemmirt a Racid ɣef useqsi-inek. Iswi n temzizzelt-agi i d-nhegga, nebɣa ad nefk afud i s kra n wid i iqeddcen neɣ wid i yettarun deg umezgun s teqbaylit, anda ma yella. Akken i teẓram, tamsalt-agi n Corona tesseɣli-d fell-aɣ tekmem. Alors nufa-d yiwen ubrid amek ara nessexdem l'internet, amek wakken nzir l'internet u wakken nɛawen s wayen umi nezmer, kra n wid i iqeddcen deg umezgun. D acu-agi ara ɣ-yawin ɣer useqsi wis tlata, ad ɣ-d-tinim d acu-ten ilugan n temzizzelt, neɣ les règlements du concours, daɣen melmi ilaq ad aznen wid ad d-aznen akkaki ticeqqufin-nsen. Aseqsi deg wayeḍ, awal ahat ɣef tseqqamut n yineẓrafen, neɣ les membres du jury ay yilin di temzizzelt-agi. Ɣef le règlement i yeɛnan timzizzelt-agi, tamezwarut ilaq ad tili s teqbaylit, d ayen ibanen. Wis sin ilaq wid ad d-ceggɛen tividyutin ilaq ad tɛeddi 15 n ddqayeq. U daɣen ilaq yiwen neɣ sin ara yettekkin kan di temzizzelt-agi. U mazal wiḍnin, ad fkeɣ awal i Yugurten ad ikemmel ayen i mazal deg wayen yeɛnan le règlement. Ad kemmleɣ kan deg wawal Umaziɣ. Dɣa tividyutin-agi ad tceggɛem akka, tzemrem ad tceggɛem akk tividyutin, ilaq ad tceggɛem uqbel neɣ le dernier délai, 30 septembre, le 30 septembre. Syenna, c'est le 1er octobre armi d le 15 octobre, ad yili le vote di l'internet, anda ad d-nekkes tlata, neɣ anda ad d-kksen wid ay iferrǧen, neɣ wid ay iwalin vidéo-agi, ad d-kksen tlata imenza. Syin tlata-nni imenza, ad ten-nefk i tseqqamut-nni n les jurys, d nutni ara d-ifken agemmuḍ aneggaru, nutni ad d-ifken le résultat final, anda ad d-inin anwa d amenzu, anwa d wis sin, anwa i d wis tlata. Les jurys-agi d wid yellan xeddmen amezgun, wid yesɛan expérience deg unnar-agi umezgun, d wid yessnen lɣaci, ama d Riḍa Ɛemrani, neɣ d Belqasem Kaɛwan, neɣ Fuḍil Ɛessul. Aseqsi uqbel aneggaru ad yili ɣef wayen icudden s arrazen. Wi yufan ma tzemrem akka ad d-tefkem taḥawact kan akka mecṭuḥet ɣef wazal-nsen, d acu-ten warrazen di tazwara, d acḥal yid-sen, d acu-t wazal-nsen, wanda i zemren ad d-aznen ticeqqufin-nsen, wigad ay yettekkin di temzizzelt-agi. Uqbel ad d-hedreɣ ɣef warrazen, ad d-iniɣ akken i d-yenna Yugurten, ma tceggɛem tividyutin-nni, tzemrem ad tt-id-tceggɛem ar tewriqt-nneɣ, la page n Facebook n tiddukla Amazigh Union. Tzemrem daɣen ad tt-id-tceggɛem ar l'email amazighunion@yahoo.com. Tzemrem daɣen ad twalim akken di YouTube, mi tzemrem ad t-id-tceggɛem akka, soit la page n Facebook neɣ à l'email. Arrazen i d-nhegga, tlata warrazen, yiwen amenzu deg-s 10 000 dinar, neɣ 10 imelyunen. Arraz wis sin, c'est 50 000 dinar. Arraz wis qrad neɣ wis tlata, 30 000 dinar. D acu akka yawin akiki s aseqsi neɣ aseqsi aneggaru, ad yili d awal aneggaru. D acu-t wawal aneggaru, a Yugurten neɣ a Maziɣ? Racid, akka i d-tenniḍ, awal-nneɣ n taggara, s-nini ad ikkin, s-nini ad ceggɛen tividyutin-nsen, akken tadukli, akken amezgun aqbayli ad yali. Aseggas-agi, xas nxemm-itt ahat ad d-nini d tamecṭuḥt, mi ma neẓra tgerrez, qabel ad nsi ad tt-nexdem kter useggas-agi. U tanemmirt i tikkelt tis snat n TQ5, u ar tikkelt-nniḍen, ncallah. Tanemmirt. Ssarameɣ ad tettekkim s waṭas, ad tesseknem ayen i d-theggam, xas widak ur walan ara balak ur ttufraren ara, neɣ xas ur d-ufraren ara di temsizzelt-agi. Nebɣa ad nwali ayen iqeddcen, ayen ixeddmen ilemẓiyen-a. Ssarameɣ-awen afud igerrzen. Tanemmirt. Tanemmirt, tanemmirt i sin yid-wen. Akka, d taḥawact kan d tamecṭuḥt, d tadwilt tamecṭuḥt i d-iwwin, wwin-d awal ɣef temsizzelt-agi n umezgun i tikkelt tamezwarut deg umezruy ad d-tili di Marikan. Tajmilt meqqret i tdukla Amaziɣ Union di Marikan i d-iheggan leqdic-agi, nessaram d aqdic ay yeqqimen i lebda. Am akka twalam, teẓram belli di Kanada tella-d yiwet n temsizzelt akka, tura ahat si 2012, 8 iseggasen aya, tasbeddit Tiregwa tqeddem-d akka tamsizzelt n tsekla, akka teẓram, yal aseggas tettili-d, wigad i d-yufraren, ama di tira n wungal, ama di tira n tullisin, d wayen nniḍen. Nessaram ad teqwu temsizzilin-agi, ay yefken akka tabɣest i wid yettarun, ama d tasekla, ama d taceqqufin umezgun, ama d wayen nniḍen. Isya ad nemlil ahat di tedwilin i d-itteddun, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.